The conflict and ongoing humanitarian crisis in the Democratic Republic of Congo have taken the lives of an estimated 5.4 million people since 1998 and continue to leave as many as 45,000 dead every month. While many people were killed as a direct result of violent conflict, the overwhelming majority died of preventable diseases such as malaria, diarrhea, pneumonia, and malnutrition. The country's capacity to effectively provide basic social services such as healthcare and nutrition to children and their families have been severely reduced, and escalating poverty means that the majority of people simply cannot afford to pay for healthcare even where the services are available. The impact on children has been devastating. Rates of infant, under 5 and maternal mortality are staggering. 1 in 5 children dies before reaching the age of 5. Mothers die in childbirth in 13 out of every 1,000 deliveries. And malnutrition is responsible for nearly half of deaths among children under the age of 5. In addition, the sheer difficulty of reaching many remote areas provides an extra challenge. In many places, roads are extremely bad or simply non-existent. Save the Children has been supporting healthcare to communities in North Kivu, and some of the areas are so difficult to reach that in the past they have had to mend the roads themselves. Children in Congo have several challenges, including access to healthcare. 80% of the death of children is due to preventable diseases. At present, Save the Children's health work focuses on improving communities' access to free basic healthcare and nutrition at the point of delivery, particularly in areas serving a large number of displaced people. Mbele tulikuwa naenda Lwashi ni mbali, sasa hapa tukipata centre de santé karibu hapa ndio tunaona ni njoo karibu sana. Hatulipake matunzo. Le centre de santé aide la population environnante dans l'aire de santé en beaucoup de choses, mais surtout nous avons diminué la distance pour atteindre les soins. Les malades faisaient plus de 10 km pour aller à Lwashi. Aujourd'hui, avec le centre de santé de Mbitsi, ils atteignent facilement le centre, c'est qu'il y a accessibilité. To date, the team has rehabilitated and equipped 7 health centers and provided 27 more with essential medicines and equipment. Hapa hii centre tunapenda ikuwe hapa juu inatusaidia sana. Kama tunagonjwa tunakuja hapa tunapata dawa ya bure na tunapona. Hapa ikisha kuwa nguvu sana njoo na kusukuma Masisi, hapa ni njoo tulikuya kwanza. Nous recouvrons une population de 12 000 environ. Et là, toute l'aire de santé de Lwashi, nous avons qu'une seule maternité. Et nous avons au moins 2 cas d'accouchement par jour. Iko buzuri kufaza mingi, jini faida kwa population na inawapunguzia mwendo. Sana sana mariptire, juu za mingi zinaenda zinafanyika tagu mugini, kama kuko masese za hivi haziwezi fanyika. Working with the Ministry of Health officials, they have also been running therapeutic feeding centers to help diminish incidences of malnutrition amongst younger children. Juu ya vita, tulikimbia, tukakosa chakula, njoo mtoto akagonjwa waki. Mimi niko hapa jua magumu, na jua niko mtoto na niko na watoto wawili. Nilishakuwa na kenzi. Ça c'est un centre nutritionnel thérapeutique. Nous prenons en charge les enfants malnutris sévères. Quand un enfant arrive, on doit prendre des mesures pour chercher comment situer cet enfant, s'il sera pris en charge chez nous ou bien ailleurs. Chaque fois que l'enfant arrive, il y a les surveillants de phase ou la trompomètre qui doit prendre des mesures. On pèse l'enfant, on mesure l'enfant parce que nous, on se base sur les critères 3 tailles. Après avoir pesé l'enfant, mesuré l'enfant, on regarde sur la table ici, si l'enfant est situé dans quelle rubrique. S'il sera pris ici, on le prend en charge. S'il ne sera pas pris en charge ici, on va l'orienter là où il va partir. Cette étude appuie le santé en médicaments, en intrants, donc le lait pour les enfants, en matériel, et il supporte la motivation du personnel. Niko na shida za magonjwa juu ya watoto walishakuwa wagonjwa. Watoto wangelikuwa kama hawaponi. Actuellement, nous faisons face à plusieurs difficultés. La difficulté d'approvisionnement en médicaments vers les différentes structures,
il y a la difficulté de l'énergie, il y a le problème qui est qualifié, qui est insuffisant, et il y a le problème d'espace suffisant pour les enfants, pour qu'ils soient dans de bonnes conditions. La chose pour laquelle je suis très fier, c'est cette gratuité des soins à autant de déplacés, à des milliers de déplacés dans toute la zone de Massissi.